Samia. Samia. Wangalizi wandzani ikao nyi uridunga harumwa Chaîne Libre de Comores, harangu nda hunu masiwani hunu Comores, wasuli harumwa dunia kamili, assalamu alaikum. Hama le namna ikao ngamrionao makati ndanu wayo, ngami makati ridjitengera sasine mtukufu, la mi ne mwanama Ahmed Ismail, ritengera sasine mtukufu Abdallah Mohamed Mansour, ikao woyi membre wahe mouvement RDDC, ikao ngedjihundrao hakuu iho Ulaya Farantsani, e makati yanu ngudjihundrao hunu Komori, randzi zama mwono harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Randzi nde makati ralayo hudja, e makati yanu ridi ritengeleya kabisa pvamwedja ne mtukufu woyi, ili ridje ridjuwe e fikira hindrini, ndizo ikao ndo walo nizo, hau yakaya ye dialogue ese waswili ula makati ikao ndo yakaulindwa yidje. Yapvo e makati yanu, kabla haridjakaya rimnika mrongozi, ndo tsomnika segondi mbili, ili yalauliye ma téléspectateurs, nge mwanama Ahmed Ismail, yarenge zile ya mamlaka e makati ndanu wayo, ili wendelese zila barnamaji ikao ndo zilio pvanu. Na haizo mtsike wahara, ngamdjo poser ma questions yahanyu, soit en ligne, soit sur Facebook, sur YouTube, sur Instagram, ngasi yapvo, ngaridjo urenge ze questions izo, ili riuzise mtukufu pvanu makati ndanu wayo, ili yadjibu yala masuala yahe ma téléspectateurs, ikao ngamridungao. Apvo haizo mtukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nde namna iyo, mwanama Jean-Claude, wananyasi ikao ngamdjihundrao Paris makati yanu, ngasi pvadzima ne mtukufu ikao e makati yanu, ngaridjo hunika dakika, segondi 10, ulauliyo wakazi ukaya, rukaribisa harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Marahaba wanama wahe Chaîne Libre de Comores. Hama le namna wanama ma journalistes wahamba, mi paro Abdallah Mohamed Mansour. Salihana harumwa entsi ya Komori, she isiwa sha Ngazidja, harumwa e bavu nkuu yahe Ngazidja, nda harumwa e Mbadjini, hususwan nda harumwa le bavu djema la Ngongwe, ho mdjini mtukufu wa Dembeni. Madeli hamba ngam présenter des mouvements, ikao mimi nde na créer mouvement yambwao RDDC, ikao mi porte-parole wahayo. She makati yanu, mouvement zindji, ikao ngizo harumwa e mabavu pia yahe Ngazidja ne masiwa, ritsanganyiha ngasi pvwadzima, ili ridafiuze hadathi ne ze fikira ne zahe raisi wahe daula. Donc, mouvement mbwao MJPC, mouvement RDDC, mouvement yahe innovation, ngapvo mouvement ya Mitsamihuli, ngapvo ye mouvement ya Washili. Izo pia rizitsanganya ili rikaze mouvement ndzima ambao UMP, Union pour un Mouvement Populaire. C'est-à-dire ndo ukana ye hadathi yahe jeunesse ne wazee ikao ndo riswalize djumwa ndasi nao midjini. Juzi ngamshukuriyo mana tsika harumwa mdji mtukufu wa Funga, mwidungu hanyu ntsi pia. Yapvo ritsanganya ze mouvement izo, mana ngizo zindji rika pvwadzima, c'est-à-dire ye ensemble yeze mouvement izo yo hambwa UMP, Union pour un Mouvement Populaire. Donc, en tant que mi nde chef de file wahayo. Ye sisi ze ndrongoo zahatru hindri, ndo ukana madeli wahamba, hadathi ndzima ndo soutenir, rangu pvala hata leo, e raisi wahe daula. Ngamdjuwa ukana ye makati yanu ngapvo omkontsi wa twaifa uswe mahadisi, iyo nde actualité iliyo, iyo amlindo wanama, sha amrengo shaba shinu, nipvesheleye coordination yatrendelwa ni Mohamed Twahir, e mana rangu nde début randjia harumwa ye concertation, mana ngami mengoni mwa wandru walo swafil awal, ndami no wanashe wangu, mabani hangu waheze mouvement, si wonana na coordinateur, une fois, deux fois par jour, si uparana, ride hata randisa ye concertation, ngarishukuriao ze partis politiques, ze mouvements sociaux, nana wadjau ze syndicats. Mana mwambo ukana ngiyo harumwa wandru 150. Wo ndo windo ushashi, wadjo participer harumwa ze hazi. Wo wendji harumwa masiwa, na wo ngwa représenter ze mouvements, ngwa représenter ze partis politiques, rangu nde ma opposants, mana nga ma opposants waswili, rangu nde société civile. Donc, yapvo bo wa Komori mrangaliao. Rangu nda nyi mlo hunu ndani, ndo mlo pvondze mwa Komori, ye wo mkontsi wa twaifa, ye raisi ya uhabili wahe mahadisi, wendeleyao, na wo urengwa fuvu hakuu no ushababi, nano wandru wazade wahe ntsi yahatru. Yapvo watsike taradudi, e mana baadhwi ya ma opposants wamba ngwandzo uboycotter, sho wa Komori wamba tsi djau, ho handza ha Mnyezi Mungu. Marahaba mendji Mohamed Abdallah Mansouri, ngaribakiyo harumwa ye mahadisi yahatru. Ze habari ndrini wadunga emhuu wahe daula Azali Assoumani? Iyo question ikao mwanama hunisa unuzisa. Azali Assoumani tsimdungu ngasina 21 ans. Wala ndjaparo rutadi. Yo ndo pvahanu nandzo neleze parce que ngapvo wandru ikao wakaudjibu harumwa chaîne libre. Juzi Fakihi ya Kabala, ka Fakihi kadjaparo onana na raisi. Mimi ndja parona na raisi. Kadja nome. No tsira ntsi Farantsa. Hazi nakaufanya. Wana, mwandru wa mdrumshe. Tsidjani msoutenir harumwa sur place. Ha faida he Komori. Ha faida he ntsi. Parce que mimi tsidungu idéologie politique. Inu hama nde dini, yewe huono Mtrume Muhammad. Karidja mwona. Ehe, yewe huona Mungu. Ukumwono. Mu amini. Yapvo ngodjo kana ye dini, yo nde hupve hombe pvoni. Donc, pvangu mimi, Azali tsidja, kadja nrecevoir. Tsidja, habadili sirikali zindji, kadja nika promotion. Sha ngamu amini uka ze fikira zahahe, izo nde ze fikira zidjo wone Komori. Harumwa unu mpango wambwao, ani nde émergent, ani ndo mtongao, ndo mtomvu yentsi, harumwa ze domaine zontsi pia. Handisa ze alama. Donc, yapvo mimi ntsutsaha. Ze alama ndri? Raha ntsudja harumwa ze alama ntimizi. Ewa. Yapvo mdjibu wananyasi. Mana mdjibu mwanama Said Yassine Said Mohamed. Mana handzia harumwa ye page yahahe. Hamba maskini Mansour. Ba kadja onana na raisi. CRC wa mrantsi. Moi, ntsina contrat hangu ndami na mndru. Moi, je suis cadre wa CRC. Mi nde naitunga. Yewa. Sha idéologie politique, yo mndru kadju ushiliya. Parce que inu hama hindri, hama nde imani yahatru. Kapvatsi tsikadja ona mtrume. Yapvo kandja ona raisi Beit Salam. Hau kadja nika nomination. Amfanyo siasa ntsu kandja nde mbepvoni. Sha mi sûr uka ze retombées za siasa hangu. Eka raisi Azali kadja nika promotion. Sha ngami nakini kamdjo onda promotion. Promotion ya mwando ndo ukana, owa Komori ngwarambuwao. Ye philosophie politique nilo nayo. Nde mana wonikaribisa o midjini. Ye siku ye djumwa zidjoka udjapvo, ngamswali harumwa emidji. Wontsi wandru wa siasa, rilo siasa ndzima. Ngapvo wandzani wangu, ngapvo wa siasa ndzima ndami nao, wa eze mouvement, mi ngapvo wandru maopoza, wakontsi waniishiliye. Wanrenga wandru wa midjini. Donc ça c'est, yo retombée ya mwando ya kisiasa. Ye retombée ya pvili ya kisiasa, ndo ukana, mwanadamu yadjikubali ya ukana ye fikira inu ndo ndiyo. Ngamdjo wambia hadisi ya ukana, odo ishiya Mélenchon, Farantsa. Odo ishiya wendji walo Farantsa. Wo ngwauna 40 ans. Ha philosophie ndzima. Wohenda harumwa ze élections. Wo kwahundru. Sha kwadja paro badili philosophie. Ngapvo Olivier Besancenot. Wo mndru ani, wo mndru facteur. Hende candidat quatre fois Farantsa. She philosophie ndiyo. Donc, narikubali bo wa Komori. Bo wanama, mdrongo udja harumwa ze Facebook, ngamumstehini. Sha eka mndru adungu philosophie ya kisiasa, idéologie, yo prix yahayo, si ngariyonao matsoni, mana wa Komori ngwarengao. Donc, wangariambiao ukana, karina paro décourager ha. Parce que si karitsina mkataba ya ukana raisi ya recevoir, hau yarinike promotion, yo yahahe. Ani yo avis yahahe. Sha tsena mtidi wazo ka Mngu hamba ukana, يعطي الملك لمن يشاء. Ye uko ufaume wo yandzao. Pvanu wandru walo harumwa sirikali, wontsi wandru ikao ngwarumishiyao, ngwafanyao izo rifanyao. Sha Mngu hamba ndao. Yapvo si karina udécourager ha kari karidja promotionnewa ne raisi wa daula, na ngari amini uka ze fikira zahahe, yo nde ze fikira za utambele ntsi inu. Donc, harumwa ye émergence, uniposer question. Yana mangizo zindji. Rivumbule ba. Amwandzo nihonese handani alama ya ukana nde amani. Amani. Amani, amani ngiyo. Mana ngunandzo niwambie. Ngapvo tafauti ya fikira. Mana ngodjo shiri pare Razida djambi ambe kapvatsi amani. Sha mi sûr uka huka Mbude. Udéplacer rangu Mbude hata pvanu. Hatora moyo. Sha nde lahe pare. Nde lahe pare. Sha kudjaona mndru ya kushangaza. Kudjaona mndru ya hukaiza bunduki. Yo nde amani iliyo. Yo montsi. Ya pvili, ngapvo ze infrastructure zaheze pare. Hazi tanziani. Tsi waze uka Mitsamihuli ikambi. No hapvaha ngarendao. Tsika uswali djumwa funga Mitsamihuli. Ila haya ula tayundru pvala. Pvanu isa, ce qu'on appelle la continuité de l'État. Yewa, yewa. Pvanu. Ani ngwakubali ukaya, yende yakaza lebwe lasa. Yeye. E pare Mitsamihuli. Mara pvili. Mara, nzo nikwambie. Kakaza lebwe lasaya. Yapvo eka ivotwa budget. Hau isinywa accord na mashirika yo pvondze. Sha kadja badili. Halikaza, haitsamia. Yapvo ngono hao. Donc, yapvo hapvahina mndru ngwambo. Ngapvo ya Bindini, Ndzuwani. Yo yahe. Personnel. Na yo pare ndjema zilo yapvo. Ngapvo ze voies zahe Ngazidja, ani ze voies ruraux. Yo capitale ya Mwali, yo kaunde Mwali apvo kwejo urambua. Yo ndaye, ye aéroport ya Mwali. Hotso ndjia, tsi nde nyumba. Nde ze places zafanyiwa. Yo infrastructure, parce que yapvo yabakisha pvandru ufanye nyumba. Yapvo hamba nyumba. Ngwalo ka nyumba ngiyo na mushkili hao. Nyumba ngiyo na mushkili, tsabilwa ni wandru wakayo. Ya uka nyumba ketsi, mdja ndjenda na yona. Sha ngamwambilwa. Sha pvo mwandzo nambe ukana Ndzuwani hapvaha. Ze hazi ngazifanyao, harumwa ye agglomération ya Mtsamudu. Donc, ya pvamwedja niheleze ya ukana infrastructure routière yo muhimu. Eya hatru ya Mbadjini, ngedjo handisa o mwezi wa mars. Unu. Unu. O mwezi wa mars unu. Société CGST tsi waono, wanikubalia, wainkwe accord, wainkwe financement ne BAD. E daula itowe ya hawo. Isa pvili, angalia le tour la infrastructure sanitaire ya he l'hôpital El Maarouf. Samahani, eba ngapvo twamaya harumwa ya Mbadjini na pvo yala rangu mde wa suri mtsudje, ngapvo dene ka wata musole shirika, oro unu waroha wa izo ndrabo. Wafanya mashtaka. Izo ndrabo, ngamdjo hambia. Le shirika la shirika. Ngano uthibitifu. Amina uthibitifu, kala shirika la peu. Kaudjo angalia pari ifanyiha nayi. Aba haifanyishani, nao. Kutsuona kanga pvo madji. Ewe kutsuona ke pari ngona madji wewe, hau kudja paro pvira yo. Ngaripvirao, ngaripvirao. Voilà. Ena hali sirikali wadjotsaha. Wandru wanike wandru wafanye pare, wafanye pare djo ha mabahari. Donc, yapvo eka leo ye shirika kwadjanikwa mapesa wankiwa. Sha pvangu wana hazi kao mbi wazifanya. Yo nde mana watsurengwa. Watsurengwa, watsurengwa mapesa. Nde mana watsurengwa watimizi. Mana ila mkataba hao. Sha, waharaya parce que kwadjaharaya, yo nde namna wambao. Ewa. Yo nde namna wambao, wafanya hazi ya peu. Eba he, baadhi wamba tsi wandru tsi ndao. Ewa. Apvo ngono hao. Pvanu kuna udjo isha utsorengeza hao. Tsoka izo nezo mswafu la. Wafanya hazi mbili yo nao. Donc, apvo mwandzo nambe ukana ngapvo l'hôpital El Maarouf. Mwanama. Ani ye l'hôpital El Maarouf ikawe namna yapangiha, sont des, ani ya uma pesa propre ya hentsi yahatru. Yala mapesa napvo, Said Sheikh, ani hanu soka yanga, mapesa yaparwa. Arangu yandzo nimwambie, on a commencé le travail. E fonds propre ya hentsi yahatru. Yapvo lazimu ripare. Sha ho yahatru. Parce que sinon ridjoka uliva. Ewa, ewa, ewa. Pvanu i problème zilio. Hamba mapesa yaparwa. Ewa djoka uliva mba. Nde daula Komori. Nde daula Komori, ndasi wa Komori. Yapvo yawe yahatru. Eka leo hwende upara mapesa ukaza duka. Ile duka ilo laho, ulaho, ila laho. Ika sho muda pviri. Mara ngondzo nimwambie, eka elapitalo muda kudjapvira rinkwa ela. Asha. Dati. Asha. Ngarashele yao siku ya hele bwela kaza le bwela wamba sa. Mahamine, do mdji. Na pvanga sema hasita. Le bwela sa kalidja kaza 2016. Pvanu, mara nguntimizi, mara nguntimizi. Mara utindji. Le bwela sa kalidja kaza 2016. Montsi. Parce que likaukaziwa wakati wa Azali. Na rambe likazwa 2017. Ndena mnayo. Rakati masita montsi. Eza pvili, c'est le cahier des charges qui parle. Witsi Azali, eka pvwadja retard. Yapvo pvaha pénalité za hele shirika. Sha yo tsi Azali. Si wandru ridjo kashini, haunu lapitali, yapvo mwandzo nandzo nonde ukana, apvo kashini. Wadjo itimizi, wambe kana karitsumika ni za kile, pvanga problème financier. Yo, ewa, warenge sha hawo, warumie rangu. Yo kiri, entreprise nde iliyo. Yewa. Pvanu eka tsihurenge unaniye nyumba hangu. Rifanya accord ya deux échéances. Tsiuka mapesa nusu. Tsambe nusu mdjo uke ka utimizi. Yapvo ngoda tsayaho utimizi. Ndjeni huke. Yo nde heli accord. Yo nde heli ya cahier des charges. Donc, apvo mwandzo ni utimize, mana ngwandzo poser question. Ya ukana ze infrastructures za émergence ngizo. Ngapvo émergence ya ho ununu. Na mwangalie hadisi tayinu. Ya ukana rika harumwa tabu ya he coronavirus. Le président de la République ne peuple comorien. Ngamshukuriye peuple comorien. Ye ma médecins, ye ma notables, nyi ma jeunes. Parce que wakubali wa accompagner raisi wa daula. Mwenyezi Mungu haripvwana kashani nilibalila. Ono hau. Donc, apvo émergence, linu mpango wa he dunia, wanika ze pays pauvres, ili wadjipange d'ici certain temps. Mamtsuambia Sénégal, wandru walo très, yani walo très développés ranasi, émergence yao d'ici 2040. Halafu ya Komori ya hatru 2030. Ya alama ngizo. Ibani alama ya alama, mani alama ndiyo. Des salaires kangwa zilipvwao à tout le temps. Yo alama nkuu. Parce que parmi na shirika kuu la ntsi, hau shirika la daula, hau daula, yo hana mba indru ambao déficit. Sha salaire kesa zimwido vumbulwa. Si. Au kweli, ila wajibu nrenge hazi, non, non, tsidjao. Voilà, bani tsidjao. Udo isha ukana société ila ifaitia. Wala katsushindo lipvwa wandru hazi. Donc, apvo eka daula ngiyo harumwa difficulté financière ya handani, nde wandru hazi katsushindo walipva. Sasa zukaitsoka mbuda, hina yo tsi mbuda, yo tsi mbuda. Yo alama. Parce que mwambiyo, moi j'étais en France, j'ai fait 18 ans Farantsa. Apvo mwono hau. Oui. Ukolipvwa, ukolipvwa. Non, non. Ngapvo wakati kawe daula, le shirika na kufanya hazi. Li déclaré en faillite. Ah, sha wolipvi? Ah, kwadjanilipva wo. C'est l'assurance qui m'a payé. Apvo mwono hau. Donc, apvo mwandzo nambe ukana, parmi ne ze ndrongoo, raisi Azali. Hapvaha ngapvo mpango tsa unu, wandzo riangalie yani, inu handwe ha budget. Wono, parce que ze bei ngizo hali. Moi, je suis tout à fait d'accord. Sha inkiti ya lipvanu bahi. Inu partout dans le monde. Parce que conséquences ya owade, parmi eux les conséquences, c'est l'économie mondiale. Parce que pvanu wade hama daula, ila hama guerre. Odo isha Russie, Ukraine apvaha. Emana Mfarantsa, Marekani, wadjuha, wandzo wani hata pvatsike guerre. Ila ono tso wadjire tombe harumwa crise ya guerre mondiale, hau wandje harumwa crise économique mondiale. Hama nde yari Paris makati ya. Donc, owade undjia, ze produits zaka ufanya, zifanyao ze ndrongoo ngizo rare, owawagizao, owazifanyao ngwa huzo wandi pvondze. Amtwambia hadisi. Farantsa, ze produits ziheya. Sha amba inu wambwao inflation, ani inflation. Inflation shinu hindri? Inflation nde kaze bei ziheya. E matajiri ne sirikali wo huonana, wangalie ana mnaje. Tsuka wahezo mishahara, sha amba inu wambwao ticket de restauration. Wo ndo nkondo hazi. Ili hindri, wahamba inu wambwao ticket énergie. Ili wasaidiye mwendje. Izo pia, izo ndrongoo ikao zilazimu zitrindwe harumwa entsi. Sha hile nafasi yahe ntsi na ile économie ilo harumwa entsi. Ngamparo wa Komori ya ukana raisi wa daula hazitwalia pvanu na avril. Parce que ha dégagé 5 milliards. Mapesa ya kikomori. Yaunga uwadhwi. Avril watru woyi. Avril watru woyi. Parce que hindri matajiri warenge e mapesa yao dans les banques. Waroha wende pvondze. Wakaenda wakomande zindru. Parce que zindru karitsuhula pvanu. She, wende wakomande we hidja. Yapvo hidja ze bei ngazidjoka modéré. She izo niparao no ukana pvanu ngapvo ndrongoo ikao ngamlipvo hondze. Yo lazimu ife rahisi. Parce que ketsulipvwa impôt. Kudja paro mdru abala ndro pvenda ahuza yalipviswa TVA. Wanu kwari ko taxe apvasa, Mansuri. Badi wanu kena uki, mi tsika usa Moroni ndja bala ndrovi, no tsili bigari. She, ye lomba djini, sha izo nandzo nahambe ukana, apvana rutwa ngapvo taxe. Sha bei ya mna ndrovi na mhula Dembeni, yatsurenga taxe, kadjarenga taxe. Mna ndrovi yatsutimizi même pas 10 kilos. Yanuliza ha 15 000. Ewo nde sirikali. Pvanu mtukufu, ano na mabese pvanu, rohamba be hors sujet. Bismillah. Parce que pvala ngasi harumwa question yaheze assises nationales, yahe dialogue, ne dialogue intercomorien. Économie. Oh, hapvo yakaya, ari, rido tana bahiri hundru kaya, zila ndrongoo ikao ndo zahambwa harumwa ze assises, ani ngizo, ani kazitsudjishilwa hakuu, sha ritsodjushiza pvaheze ze vote za élection 2024. Eho ndo mala na ndrwali yo apvasa presque ndo ukaya, ye mhuu wahe daula, yaparise pvahanu, ye ukaya yashuwe, yarudi yarume ntsi. Est-ce que ze ndrongoo zinu, za barindi rwatso rudi waradji harumwa zila ndrongoo, za tourner autour heze ndrongoo pia, zahambwa harumwa ze assises, mpaka nde ze, amdjo hadjibu. Nde constitution yinu. Nde udjibu le suala ilo. Naam. Pvanu ngapvo différence ya assises na dialogue national. Assises nationales, nde période rapvira ila. Yeyo ukaje assises nationales. Yo volonté du peuple. Apvo ngono, wo utsaha ye raisi wa daula, wakentsi wafanye mahadisi yaheza pvira. E assises. Wakentsi wontsi pia, ifanyishiha en 2018, on doit badili constitution. Yo parmi les objectifs za assises. Parce que Wakomori waka udéposer requête iyo, minhu ridja, ridja, na baadhwi ya ma opposants walio harumwa entsi inu, minhu ndo. Minhu nde mwanama, mwandzani wangu. Porte-parole wahe opposition Razida. Haka yapvo. Haka parmi no wandru wakandza assises ifanyishihe. Haka parmi no wandru wa participer. Haka parmi shama za ndrongoo izo. Tsikenda mi naye pvanu tsimwambia, harumwa face à face. Yapvo izo mtsu zamba ukana apvo muhami muhara. Izo tsimwambia face à face, yera ka uifanya sina kwa mwa Mwongozi FM. Ah, bali yapvo, donc, yapvo pvanu timizi, mara ngu timizi. Naam. Donc, harumwa ze assises zifanyiha, ze recommandations za tonziani. Recommandation ya mwando, ndo hangalia ma salariales. Motsi, ye recommandation ya pvili, ndo hangalia namnaje wandru wadjuwa hufanya ye développement économique et structurel et politique yahe ntsi, socio. Wandru wandjia harumwa ye mahadisi, ye mahadisi yafanyiwa, tsidjuwa zeka décembre 2019. Décembre 2019 ou 2018, 2018, 2019. Ndo pvanu waka udja covid. Waka ukantsi, wo mkontsi ukantsia. E ma bailleurs de fonds wakubaliana ko ngwadjo investir. Parmi les retombées zahe mahadisi, zahe assises. Sha ridja rihundru wade ula. Naam. E mashirika yaredjei dingoni, kwatsudjuwa hudja. Hata apvaha wade raha. Ngo rassuré, amrassuré wa Komori. O mashirika yo ngadjo amrassuré wa Komori, ya ukana yo mkontsi wahe matajiri wafanyiha Paris, ngwona évolution. Ya, dalilu hindri. Ya alama montsi. Dalilu hindri djoko shida rambu, samahani mtukufu, ruse pvanu. Dalilu hindri djoko shida rambu, wakaya wandru wa kweli ngwadjoko udja harumwa entsi, no le shirika la ulozi, la Vuadjuu, lilitrilwa nkondo. Na ilo lidjo shida lirenge wandru wanantsi wendji wafanye hazi yapvo. Amdjo wambia, pvanu ngo tafautisho izo. Naam. Yo mdjo redjea harumwa le shirika. She dalili handani yahe mahadisi. Handani ndo ukana huono ukana. Djana, juzi. Wabuliwa avion yambwao Egypt Air. Yala parmi les mahadisi. Idjendjeze. Oui. Idjendjeze. Ila parmi les revendications zahatru. Si wandru lo pvondze. Parce que ini sababu lo concurrence ya vol. Ye, ani, itsona monopoliser ya vol ndzima hau mbili. Sha rendjeza ze vol. Yapvo ze bei ngazidjoshiha. Inde heli ya bei isihao. Parce que kawono hapvaha, ze banki ngizo zindji. Yapvo biki ngwa, hapvaha wadja wadjitia kangwadjo hupatsa. Baike kutsina mapesa. No hale biki wakana le shirika wotsho waka, kwadjaka uripatsa. Ntsu amini ukaya Ethiopie kudjoshinda yapvo marangu ntini. Zahahe, namna ikao. Non, ngi obligé. Eka leo ingena rahisi. Wandru waono hunu pia. C'est ça, c'est la concurrence. Na pvanu ntsi si udjibu wakangi waruma concurrence. Yo montsi ya la maizali. Ya pvili, wono Kagalawa, ikaipulwa ni mtukufu raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wadja shirika, lidjaka lidjashinda la honorer ze engagement wasinya harumwa cahier des charges. Raisi Azali hamba tsi djao. Parce que parmi ne phénomène ya raisi Azali, yo ukana kapvendze ntsi idusuwe. Yo handze matajiri wao, wa investisse ya ukweli. Wadja shirika djindru wadjila Egypte. Apvo ngono matajiri wa Egypte. Waruma ze hazi. Yo ala mapvili ya mahadisi. Zazi ngizo ndahu. Galawa. Galawa. Yapvo ngodjo kamba ili, wakamdjo kamba ili. We mbude, enda angalie. Yo Galawa ngizo. Donc yo pvili, e ya raru, harumwa mahadisi. Na zinu zilipvwao. On doit, parce que parmi les revendications, on doit zinu dolipvwa. Watsifanya hazi kakwalipvwa. Donc, apvo mwandzo nambe ukaya wandru hazi walipvwao. Ya raru, ya he mahadisi. Des changements constitutionnels. Raisi Azali haipara leo. Parce que yinu, yahe omkontsi wa twaifa weze hadisi, inu ngendjiyao, harumwa continuité hezi ya sizi. Pourquoi mdru hambia wanashe wangu? Nyi mka pvanu, mi ndjaka pvanu. En 2016, wandru wende harumwa troisième tour. Naam. Ila kila paro kira harumwa dunia. Ila ifanya Azali, tsi Azali. Kadjaka raisi, kadjaka hwendesa. Shere, sirikali ya kabala, yono kana washindiha, wamba pvanu rende harumwa troisième tour. Wandru wende. Mutsi, yo ala mahadani ya lazimu raisi yafanye réflexion, wandru wandje harumwa mkontsi. Naam. E ya pvili, rende harumwa vote 2019. Baadhwi ya wananyasi, wafanya campagne, mwaono ka wafanya campagne, wa sanctionner wane daula. Ayi, wa sanctionner wane, ne peuple. Parce que peuple souverain, yende ivote. Ah, peuple ivote. Yo wavote namnadje? Wavote harumwa ze urnes, mndru vote dje? Wavote na pvo ngondo mathana mambeni ngondo hundru, o biro wandru sita ndo wandza bishwaya, ritso zadjiri, ritso zadjiri. Ba mimi ntsina hwambia, parce que pour moi, waha ndrongo wararu wo udjuwa wo huhamba, harumwa légitimité ya raisi hau ya député. Il a la légitimité populaire. Wakomori wavoti raisi en 64%. Apvo ngono hao. Wadja, e 64% iyo, iconfirmé wa ne sheikao sha hwendesa voti. Idja sha Komori. Ah, ba tsi pvanu kana ukiri ndara rangi wazungu wadja wandisa ze voti. Parce que c'est indépendant. Iconfirmé wa ne Cour suprême, ne branche ya Cour constitutionnelle. Izo mbili izo, ze mbili izo, zo hulalisha raisi. E ya raru ilalisho raisi. De légitimité internationale. Na pvale international wala, wahana ma observatoire pvanu, wahana ma ambassade pvanu. Wakubaliana. Raisi ngwendo pvondze, raisi hakubaliwa pvondze, hakubaliwa hundani ne ze sharia, raisi nge raisi. Donc, yapvo raisi wahe daula. Haripara si wana wa Komori. Rawalo harumwa siasa. Rwatso harumwa siasa. Naam. Pia rende rakentsi, rangalie. Naam. E maesha yahatru si wa Komori hindri. Pvanu tsi nde ze voti bayi. Harumwa ze thèmes zilo yapvo. Naam. Mana nguni mwambia ni bayo sungami harumwa onkontsi. Naam. E zilo yapvo, tsi nde voti bayi izo ndrabo. Yapvo opposition ngwabayao, tsi position nde nusu. Ikao kwadjashinda watimizi 10% ya population. Warenge. Ngo aminu ka Mwinyi Baraka yashinda watimizi 10%. Mwinyi Baraka Said Swalihi. Ngo aminu ka Mohamed Ali Swalihi. Kwadjashinda. Kwadjashinda watimizi 10%. Aba kwadjashinda. Na ridje kubali rindjie harumwa mkontsi. Ridje. Ndio sababu tumba bole wadje. Harumwa ze vote za 24. Za 2024. Ingo, hata we ngapvo garantie ukaya hata ndru mfukara wadja mvotini. Inge wala wandjia. Umwana. Naam. Iwa mhuko garantie. Ukaye ke rythme raisi wa daula. Naam. Iliyo. Hayendjeza. Ho djumwa pvanu, mimi ngami sur le terrain, mimi, Mansour Abdallah, ngamzidjuwao. Je parcours partout. Pvanu ntsi bureau. Mi ngami sur le terrain. Amono namna ni accueillao. Amono namna ni applaudissao, ni fumo raisi wa daula. Amina yakini, ye kenge rinde voti hapva, daba hayini. Wallahi billahi, raisi Azali hadjo irenga, amen. Oh, hata Ani Abdallah Mohamed, eke maranya wanika uhuriya. Wadjo mvoti. Mantimizi, wanika uhuriya. Haina mndru yadjitamke. Wende harumwa masanduku ya voti. Ngo amini ukaya eka kapvatsi bingo buhari, kapvatsi muhari bati buhari. Ngo amini ukaya mdjo shinda. Amini. Amhambiyo. Na djo ngodjo utowa en 2024 wangalie. Parce que ze vote za 2024, raisi wa daula esprit yahahe, zike transparence, inclusive et démocratique. Iyo nde mana ripara ndira kintsi gadisi. Parce que handani ngandro rabadili she ikao sha twaifa sha uresa voti. Mama sha badili hapva hindri. Parce que la kati, ani, ye raisi hafu. Ngono yapvo ngapvo vide. Yapvo apvaha ngarendao, ze parti politique pia wa représenter wandru wahao. Ne société civile, rivoti raisi mndru wahe. Ripvirile mbapvi tsena harumwa suala lahe politiki pvo rilo pvanu ukaya e dialogue tsi inu, e sahimiliya. Na ngarishiyawo ukaya e opposition ngapvo nusu wadjao. Na harido tanabahi ndo ukaya wandru watosha Djohar, tsi nde kinu wadjoka hudja harumwa e dialogue, harido tanabahi wandru wendji, o Hassan Hamadi, tsi nde kinu wadjoka hudja, sha rihundra ukaya wo mapoliticien waforoha nyumeni, haridjwamba waforoha nyumeni, ukaya wakaudhwihiri nyumeni, ukaya wadje wadjipvenu, ukaya pvantsi mapoliticien mouvement fulani, mouvement fulani. Sha wala mapoliticien mababa kwa hentsi, rido tanabahi tsena, rihundra la mapoliticien wahu walo ntsi dju pvanu, kwatsi parmi ne dialogue. E wanu wandru hindri no wadjoka udja wahadisi ye dialogue yinu, no wala waladhimu wahadisi ye dialogue yinu, kwatsi parmi. Namuhambiyo, tsina udharau Mwinyi Baraka Said Soilihi, parce que il était troisième position. Naam. Raka pvadja voti. Donc, yapvo ngena sha. Ukana nge parmi, nge wararu, harumwa wandru walo popularité harumwa entsi. Ngono hao. Mohamed Ali Soilihi, c'est la même chose. Parce que hadja deuxième position. Mana yadja premier, nde yahundra. Naam. Yahwambwa Azali Assoumani. Yapvo si ngasi ma premier. Sha harumwa voti, inu courbe. Yo kiri badili. Naam. Ayi harumwa siasa. Eka tosha katsu hudja. Naam. Sha kana uparo hudja parce que ngudjoka hafanya itrendo harumwa entsi. Ishi ntrendo ndri? Harumwa wo wandru waparisiwa harumwa biro, magendarme, waulwawa. Naam. E ula ungulo mhono, ye enquête yende hata inge tushuto sha Djohar. Iyo ngozidjuo. Ndjamba ende ya mrema, mana kuntimizi. Naam. Ba ende ya ma journaliste. Ah, naam. Ende hata harumwa pvanu ntimizi. Ende ya ciblewa, harumwa ito. Tsikadja ciblewa. Harumwa ye enquête, mi ngamdjo harumwa ye enquêteur. Waonesa ukana ngutuhumlwa. Pvahe hazikubali. Parce que hafiti, hatawa. Ashe mwana tawa de marazi zali yo. No, kurantsi mkana baraka. Warantsi. Ba unga we pvanu ngoni toma hiyo. Nuntsu amini ka udja pvo ngudjo ufungwa. Ngono. Pvanu ngudjo hundeya, ngudjo hudeya raisi. Naam. Sha wallahi ka, nga mapolisi walo yapvo. Kona uwareta. Na kungu angaliyao. Parce que kutsufungwa he opinion wahamba. Ngofungwa ha itrendo wafanya. Hassan Hamadi, udiwaza ka almarhumu mwandzani wangu, mwanama, razalwa mdji mdzima. Ngono, ola commandant ola, Faisal. Faisal. Ye parmi na Hassan Hamadi, hatowe discours. Yapvo ngono hao, Faisal hende hafanya she itrendo shila, hadjuhurumlwa, nguna mrehemu. Ye wala harenge vedette hatawa. Yapvo ndo wamandao, wanga wandru ikao, wallahi billahi. Kwana hudja parce que mahakama nge watsahao. Na pvanu watsama inu, parce que eka leo raisi Azali kadjahundra mathalan. Hau wende mrwadji, she mahakama ngayo yapvo. Yapvo solution nda iyo tsoka yapvo, ke mahakama ngetsaho wandru. Ah, yapvo lazimu wadje. Hadisi. Yapvo lazimu wadje. Za bahari ndipvo mlona relation nda nyina ye Farantsa, mtsohamba wandru warenga wadja wandru wa, ah, pvane problème tsi ndiyo. Naam. Amambiyo. Eka udo angalia harumwa ye relation ya kimahakama, naam, ya ntsi, wandru wangu watuhumlwao, raha kwadjafanywa enquête. Ye daula, parce que yihandza nafasi nyindji. Parce que ngazo rimobiliser les gens, e police ya Farantsa. Naam. Apvo ngapvo indemnité zahao. Wotsu ladjuka urilipvia. Ila reka ngwarisaidiao. Apvo ngono, ani ngandzo rimobiliser ma enquêteurs. Apvo mapesa yendao. Na wo wa Komori. Apvo ngono wao. Yapvo wao, pvo watuhumlwao. Wao kwadjafanya she itrendwa. Apvo ilazimu wadje. Apvo ngono. Naam. Parce que Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wakati yakautumlwa mabatidje. Sha hadja. Apvo ngono wao. Ino wadje. Donc, apvo tsika hudjibu ile suala yilo. Oh, Abdallah Mohamed, yipvanu tuhuma lo tsuranga mahakume. Ah, yo kivi. Yewa. Pvondze. Ah, nunde pvanu ndzo na ukana wandru wanu wangwariadao. Parce que ngwadjuwao, sha ngo harumwa politique politicienne. Tuhuma. Yo kiri hata 20 ans. Sha ndrongo ndzima. Eka usa hukumlwa. She itrendwa ukweli ushifanya. Ye 20 ans ila huifanya harumwa le tuhuma. Ani huifanya harumwa hindri ni ya provisoire. Yapvo eka usa hukumulwa ye 20 ans ila ngetwao pvala. Apvo ngo pulwe siku ila. O, Abdallah Mohamed, naribaki harumwa ze faida ikao ndo zaparihaniha harumwa emikontsi ya twaifa, no ramba nde ze assises, leo rindjiao harumwa e dialogue. Sha uripvanuliye, ze faida ikao ndo zaparihaniha harumwa ze assises. Asi wambia. Apvo iyo répétition. Naam. Ah, sha utsobira. Apva ngandzo Komori, ngandzo welewe. Ibala, ila zimura myo kaya, rindjia usoni, ulozi undjia usoni. Udja harumwa e problème yahe le shirika la ulozi. Naam. Pvala la Azali kadjaliba. La société privée ya hadja. Naam. Na Azali, il est là pour représenter ze faida zahe Mkomori. Ani, zitsi détruisewa na shirika lo pvondze. Naam. Umavumwelewano baina he daula, yahe wizara yahe pêche, ne le shirika, ani kubaliana ukana apvo ladhimu rike danse. Rike danse namna ikao ezombo ngizo zahatru. Apvo ngono wao, ridja harumwa mba indru wambwao système à l'amiable. Wakubali, apvo ngono uka ze sharti za ladhimu, ziri wazifanye kwatsu zistehi. Ngono wao, wao rikubaliana, risepariana. Sha raisi anome mjuzi. Naam. Hanome mwanama Shamsudini, wa mdjini Kanzile. Hamnome yake administrateur général wa hele shirika ilo. Yapvo apvaha, le shirika ngilo la twaifa. Yapvo apvaha ndo hangalia. Hahupare mwanama Shamsudini. Baanda tsimdjila uzadeni hapvaha. Naam. Sha ndo humpara uaminifu ya sirikali wa mika. Minhu nde mhuu wahayo raisi wahe daula. Yafanye wo ujuzi ngome wahayo. Ili le shirika wilo, d'ici 6 mois, sha ze retombées zaho Wakomori wazione. Walefi, wake wandru wa hazi, ze vedette ila zifanye hazi. Apvo ngono wao. Donc, yo parmi ne retombées, pvane mahadisi, ya uka kadja ka unomia rakana, kadjafanya nominatif. Ya uka pvanu, e mahadisi yanu ngarandzao, rigordrone ntsi. Ah, ah. Yamba ukana ngandzao ze tabu zahe Mkomori, zishashidjihe. Harumwa muda taunu, pvahe raisi handisa ze hindri za. Hadja rihundrana ne ajali ya ho wade, sha omwe raisi wahe daula, toujours ngundjio, ili Wakomori, washinde wahundre hindri ni hawo. Donc, apva mwandzo ni hukakisha ukana, harumwa e mahadisi. Harumwa ze retombées zaheze assises, ngapvo ze retombées économiques, ngapvo ze retombées diplomatiques, parce que parmi les retombées diplomatiques, nde namna sheo rihundrao pvondze. Diplomatie. Ah oui, e diplomatie yahatru. Ngapvo baadhwi ya wananyasi walo Marseille. Hayini dimanche watsona zo renda. Amwambiyo ze kweli, tsikana mi nao. Tsika uwagabili. Pvanu hizo niwambiyao. Kwatsina zo renda. Ah, kwatsina. Kwatsina zo renda mwanama. Dimanche ngwa undo pvala wetsabuha. Zila ntsabuho. Rwalo Paris, rwalo Marseille, wala zila ntsabuho. Zila ntsabuho. Pourquoi ? Parce que mwanama, kuna udjo ukaza nyungu. Opvo dziho. Opvo nyungu. Uvuze ntibe hunu. Ani uikaze hunu. Ukedeme ni uteze, uteze. Ah, Mohamed, ye mndru tsufanya ntsabuho uwo Razida. Hayi. Ah, Razida nguwano, ngwambwe ze fikira zahe. Ani wende opposant, ulo sur place. Sha ula ulo pvondze. Yadjitia ukaringe na sirikali pvondze. Ritsohidjuwa ngiyo dahupvi. Na taabu za manifestation za dimanche. Ah, namdjomba zila ntsabuho. Abdallah Mohamed, raha ritsindjia harumwa diplomatie, ba rikondjia. Na ribaki harumwa ze faida. Trongo djoka parani harumwa dialogue kwa ukaya, ngamhabiliyo hakuyu ya mashababi, ngamharumiyao hakuyu, na pvanga rashila o 2016, ize kao nde raisi wahe daula yazamba, haoneso ukaya, o shababi na hazi. Windji wahawo, ngwao ntsini mwa ze nyihura, wala wadungu madjapawa, wala rendedje. Kairi uripvanuliye ndro, Wakomori wa, kangwadunga we makati yanu, welewe. Ize faida hindrini kauli djoka parihaniha harumwa ye dialogue. Ye hasara hindrini kwa wandru waze janibu zilo kinyume. Kwa yadja harumwa ye dialogue, ili Wakomori wadjokaya nga wandru kawo wa warotso. Namdjo wambia hadisi. Ze hasara nkuu djoka harumwa wananyasi. Watso udja harumwa ye mahadisi. Tu cible opposition na shuka yontsi. Na wo waparo. Des chaises vides. Ani luka shairisha hao, kantsiwa. Parce que harumwa ye dunia, un homme politique engagé, shiandro, hau un homme syndiqué, yadjangazhe, yatrendeziwa ni wananya. Hama dami, zitrendeziwa neze mouvement zila namba ukana, hapvaha ngariparwa UMP. Mnipara pvanu, hele dzina lahao. Sha tsi mi tsidja. Ni sûr ka ze commentaire mdjo deziwa. Mais c'est pas mon problème. Ngovumiziwa, ngovumiziwa. Ah, mais c'est pas mon problème. Donc, yapvo mparo ke hasara ya mwando, ndapvo ka sheri ngazidjo ka vide. Montsi. She faida ya hawo. Donc, izo ridjo utwali yapvo, à partir ya he lundi. Ongwadjo hudja harumwa ze bénéfices. Parce que ngari rutwaliye vote. Na ngwadjo ka ma candidat 2024. Ngo rasiro ka ya Mwinyi Baraka ngudjo ka candidat 2024. Bien sûr. Ye ngondo djena kazi ka harumwa ze. Non, non, yo ketsuziya. Ah, ngapvo. Ngapvo sani meni, ngapvo ndani. Na. Wono soka eni tsudja harumwa. Non, non, izo ndrabo. Ayi, ngwambo ndrabo. Ndrabo. Wandru ndani ndo amba. Non, non, kapvatsi sharia djo ka uziya Mkomori. Keke nde harumwa ze. Udjo timize maha. Ulo na ze conditions za, yatsona condition ya kimahakama. Ye. Yadjo hundre caution kakenda harumwa vote. Ze élection 2024, président Azali ngudjo ka parmi ngudjo lancer candidature, au kana ulancer? Yamu mparo yi lancer. Iyo, naam, iyo nge mbakiya weye. Naam. Sha hapvaha Azali katsutwaliya candidature ya 2024. Hapvaha nge ngutwaliya. Ah, ah. Hapvaha ngutwaliya inamna ho wa Komori. Yewa. Wakati yeka udja. Sisi wana hahe, mafamiyi yahahe. Mwa karibu mwahe. Ikao ngaridjo pvule zitswa, nge dialogue, nge idéologie yahe idanguhe. Ridjo mwambe yadjende. Kutsu aminu kaya. C'est le seul. Hapvaha, udjo sauver ntsi inu en 2024. Kutsu aminu ka 2024, ngudjo parisa ye, pvanu kamtsongo, pvanu problème. Amtsoambia. Amtsongo unasema suala. Mnambia faida. Ndene mna hiyo, ndene mna hiyo. Naam. Ndugu, timize faida ni hasara. Harumwa hasara. Harumwa hasara. Harumwa hasara, harumwa hasara. Ya opposition ndiyo. Uka ngapvo chaise vide. Wakomori kwatsuelewa. Hata wahao. Kwatsuelewa. Ni ngapvo wandru wahao. Ewa. Mafamiyi yahao. Wamba wandru wanu ngwarotsao. Ewa. Waparwa. Wamba wende harumwa mahadisi. Mwa wende, ezidjo udja harumwa mahadisi warambiye. Définition, ne conclusion. Eka kedja twondziani. Sha ngwa une haki. Ya hamba, zila rahadisi, kazitwondziani. Sha mna hadisi mimi. Sha ma wawe she. Tsi ndami ami she. Ndami no wanama maopoza wakubali rikantsi rihadisi. Ngapvo parti ya Mwinyi Baraka setwali. Epvanu ayidje. Wonu wafanya conférence de presse, harumwa mdji mtukufu wa Hahaya. Ngodjo kahamba wala tsi nde maliyo tena wa Mwinyi Baraka. She tsada ho Mwinyi Baraka, IPTC tsada ho Mamadou, ye Juwa tsada ho Sambi. Ah, ngarambo izo wa vote, wakubaliana. Non, tsi djau. Il a la personnalité ya mbwa Mwinyi Baraka. Yo ntsina humboha. Ya hahe yeye. Ya hahe yeye. Na wavotiwa. Mara, tsi ndapvo namba ya hahe yeye. Parce que hili harumwa élection wavotiwa. Ye ismu ya hahe. Sha parti na personnalité yo c'est différent. C'est différent. Ewa. Oui. Ngono hao. Ye personnalité ya ntsu iminya. She parti, yo kiri djangaje sans la personnalité personnelle. Parce que parti une idéologie. Yo kiri ye parti wa ntsungu wane nde candidat. Parce que ngwaonao ukana, ngapvo wandru watsohe parti wadjo univoti. Ani ye image yahangu, ngedjo urinika mabiri ya wandru wadji, rikende warivoti, yo nde heli. Donc, yo personnalité. Parce que élection, woyi nde candidat, ne barnamaji yahahe, apvo ngono hao, ne namna yahahe. Sha parti politique, ah, ah. Kuna udjo unambia wakaufanya conférence de presse wala. Naam. Ce sont les lieutenants wahe e parti ya Mwinyi Baraka. Wao harumwa mahadisi. Ngokubali ukaya pvo, député Umuri pvala harumwa ni Mwinyi Baraka Said Soilihi? Tsina hamba harumwa. Non, député Umuri ngena huriya. Leno wananya. Sha kuna udja hunambia ukana wowo, wo tsi nde kina wapange parti ya RDC. Kadjara ya, voilà. Kadjara ya. Hiya pvo hamba, ka ye personnalité ya Mwinyi Baraka, kayitsi harumwa mahadisi. Sha utsina mbeke parti ya Mwinyi Baraka, kayitsi harumwa mahadisi. Heyo kiri mndru wo mhono kaya, shetu kakashikaya. Sûr. Pvanu ye parti CRC yo tsi ya Azali bahi. Sha yende raisi wahayo. Ah, yende raisi, yende président d'honneur. Sha tsi bahi, il a les instances zahe parti. Yo ukiri warenge décision ki parti. À la contre-honneur ne leader. Yo ukiri. Apvo pvwano hao. Sha pvo kutuzi. Ah, otsi kutuzi. C'est la démocratie. Naam. C'est la démocratie. Ngaribaki donc, harumwa ze conséquences. Harumwa ze conséquences montsi. Sha ze faida ngwadjo uhundra. Wowo. Mana ngwadjo hundra harumwa ze vote ridjo uka uzihadisi yapvo. Na mndru mwalimi, tsi dja. Nde namna iyo. Ye ba, bo, iyo, mana iyo, iyo tsi hasara, mana ngudibaki harumwa vote. Ah, yo tsi hasara. Ridjo ukaya, apvo ze élection 2024, holiho mwe daula. Nge tuhumlo kangudjo kutria candidature kangudjo renga. Djo renga hini? Ko ngena population. Ko wamba ngena population. Ngena population, oui. Sha pvo. Yo kitsionisa, pvanu Macron nde ulo en tête, Farantsa. Non, non, wala piya ngwendao. Ah, huziwonesa pvanu ukaya. Même si ukadjo hundra hata wandru mfukare, yapvo ndzo nuhambie ukana. Yapvo ketsionisa ukana. Hasara, kakwa. Ndzo nuhambie ukana Macron, actuellement ngo harumwa vote. Zidjo udjo kwa pvo avril. Harumwa ze sondage za Ulaya, naam, ngena 28%. Sha ngo shonga watsongo djeza makandida. Hata kandida. Wendao. Yewa, yewa. Yapvo tsikandza nikudjibu ya ukana. Naam. Yo ketsonisha ka, tsihwambia ukana actuellement, ngeri harumwa voti, ridjo zirenga à la main. Transparence démocratique et inclusive. Parce que ngasina popularité. Yo ntsutumu, yo ngami sur le terrain. Yawe, sha izo naka, ni wadjo, izo opposition wadjo kahihundra. Tant que nganya ye popularité ya Komori. Yeka inde hara, yeka maudu watsona Komori wabadili. Pvanu ni évolution. Tsena. Pvanu ni évolution. Leo ngwaonda si hapvaha. Yapvo leo namfanye namna nyi opposition, wakenda nyi maudu. Yapvo cela veut dire que apvo nyiri haka mtsiswiri mwa amini wala. Pia ukana wandru hatru ngari aminiu. Sha izo nakandza nambe, naam, ukana ye opposition wafanye namna. Cela veut dire que ngamrawa tsena mdétourneni. Ngarauji, na rwamba wadje harumwa mahadisi. De popularité ya Komori, yo kwana uri détourné, parce que ramba wende candidat, kwana uzilwa. Wana hambia kamwambia uka ngwadjo uka makandida. Yapvo ntsuwala. Nasi ngaridjo karumwa yo banda. Yo nde ze conséquences. Ze faida zilio ndo ukana wa Komori, wakontsi harumwa mahadisi. Watwalie mustakbali ya ntsi yawo. Tsi ya voti bayi. Apvo hata maesha ngadjo hambwa apvo. Mashallah. Apvo hata mahakama ngadjo hambwa apvo. Parce que ngamdjo hadisi. Apvo ngono hao. Mndru afanye ze propositions zahe. Izilo harumwa maslaha. Hata wo mkontsi wa haini Mkomori. Wahusu maesha hahe, rangu ununu, rangu msomo, rangu hazi. Sasa djo hambwa apvo. Donc, yapvo mparo baka zidjapvira. Ilisi kedjabalo. Raha. Ye mwanama Razida. Ye mwanama Mahamdobi, Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ye mwanama Docteur Karihila. Mana tsishiya harumwa indri ni kambungani ngaridjo uyiredjeyi. Niwapare wananyasi, ma opposants raho tsunde bahati wadjibu mparo. Kana no wadja. Kanga wadjo kubali uka wadja. Aki wana, wadjo haralwa nilo. Kapvatsi waralwa. Ngapvo garantie. Ndahindi, wo ndo amba kwatsu hudja parce que ngwandzao haini yafungwa, yapuliliwa, yapvo emana riwaho prison rende. Uke haini yafungwa puliliwa. Ewa, cela veut dire que mana ilo pvale, tsi ma politiciens basi. Ni ma politiciens. Haini yafungwa, kadjafungwa ki politique. Nari harumwa dialogue. Yapvo ngono. Harumwa dialogue. Donc, apvo harumwa ze faida ndizo, ukana ngazidjo ubadili wo mwendo wahe maesha, no mkowa dzima, ni namna ya lazimu, wa Komori wadjicomporte, surtout harumwa ze élections, ikao ngazundro bahati, zije zirelwa 2024, pvo kana muo, na 2025 zahe ma députés. Ni zahe ma maires. Donc, apvo mimi, bo wa Komori mrishiliyao, ukana ye mfumoraru. Inde date yahe décret, le 28, era isho he daula, udjo bua mkontsi kirasmi, ngapvo wana, mana mimi ngatsibe hama représentant wahe janibu yahangu, ma intellectuels, ma jeunes, mana wandru na wapve hapvo, watoto wa 30 na 25 ans. Watoto apvaha? Mwandzo niwambie, ya uka mkontsi ngona ma jeunes. Naam. Ye motro udjo kauni wakili, harumwa mkontsi wa twaifa. Yangu harumwa Mitsamihuli, mamu miko à l'âge de 27 ans. Mais c'est un intellectuel. Ah, voilà, voilà. Apvo ngono hao. Ye udjo kauni wakili harumwa Dimani. Ye udjo ni wakili harumwa Mbadjini. No wadjo ni wakili Mwali. Ya Mahame kutsina. Si. Mahame ngawena. Amina. Amina. Kapvatsi mdji ntsona mndru. Ikao ngami candidat. Yadjo ka harumwa bureau de vote. Eh oui. Apvo ngono hao. Apvo mwandzo nambe ukana, c'est comme ça une implantation politique. Mana na hadja ndji implanté. Mruko ona manga mashababi ngamwarumia wo hakuyu harumwa mfera manda zinu. Riona harumwa zi assises mashababi wende, kwatsudja watsange ndrini, wapvaha ngwadjao harumwa dialogue, ngwatsunga hamba nura tsahe ndrini, hamba karisufikira na mbano. Ntsudjua shababi ya hambia izo ndopvi. Sha mdjo hambia shababi habadili uongo. Apvaha inu. Apvaha inu. Parce que mamwambia mashababi wandjangu wanda mina mina o. Na mi ntsina yezi. Ye tama walo ni wende. Voilà. Yawe mahadisi yangu na mina o. Nge watire uwe hidja. Mahadisi bahi. Ay, ivo ngondzo rifanye, na mi ntsina yezi. Apvo mi kwa anu waniambio ze twama zilio. Amwambio zila twama. Ewa, ngo wani ko promesse uka. Tsi promesse. Ewa. Amuoneso ze fikira za rais. Apvo ngono hao. Ikao ndizo yafanya hao, ndizo yadjo ufanya maudu. Maongo kubaliu. Sha pvo tsikandza niwambie ukana, hale shababi ya udunga waziri. Nde namna hii. Apva yetsu ndo waliyo. Apvaha, ngwadungao ye udjo wambia ze kweli. Mdja Abdullahi. Ngono, nguwambio, ngwadungao ye udjo wanika ze fikira. Donc, ye mashababi, rilo dingoni mwe rais wa daula. Nikonda mina o harumwa ze djumwa. Nane midji na swalia ze djumwa. Ndjoka uswalia djumwa idjao. Ngamwambio rais wa daula uka wao, ntsuamba ndrongo zindji, nde émergence ya hayo. Ye pvanu ze fikira za hayo. Ye pvanu ngodjo midjini hamindru, apvanu ngawe namba ndrongo yusaidia, ukaya mndru ngonama, ngwana katoro ngo wangu, soka kutsarumwa, yezi kutsarumwa, mbaba ntoka yontsi. Ntsuamba kana ntsi sha ngono. Apvo ngono, mana tsika udja pvanu, Urenge taxi. Uda utrenge taxi. Yapvo motsi. Ewa. Inu fonds yahangu. Ndjirumiliyao, ni investisseo pour le bien hentsi. Ewa. Ne raisi wa daula. Apvo ngono hao. Sha c'est comme ça, une homme politique. Hono, mi tsika hula, tsika ulipva mshahara. Izo pia uzibi. Tsirenge tsidja, ya mu investisse. Apvo mshukuru Mwenyezi Mungu, wa ukana ze déplacement zinu, kapvatsi ni Mbadjini, wa heyezi, ni Mhamahame wa heyezi usaidiyo. Udjo djambe, voilà. Ah, voilà. Parce que apvo ngamina autonome, yani hantsi na mi no wanama. Marahaba mendji. Narindjiye harumwa ye diplomasia ya Komori, makhsusu ndo mdji wa Makisani ikao wa Komori waka hulindiya, ishanshiwa, ibariziwa, mkaraka ura mabanu ya pvire, idja usiku yahe finali baina ya Kameruni na baina Egypte, samahani, baina Egypte na Senegali, waka ura ye finali. Ngwadjeliya Senegali ndo wahundra le kopo. Makisani kadjadja harumwa ye ntsi ya Komori. Wandru walio kinyume na Beit Salam, au walio kinyume ne nyezi, warenge beramu inu, waizungulao niyo na furaha na indrini. Nusu ngwalamuka ye diplomasia ya Komori, kwadjafanya hazi. Le suala linu ngorambio namnadje? Oh, fanya parce que mkadanya Docteur Hamidou Karim. Kao moi je l'estime. Ola mwanadamu wa kweli, shahada ngayinyiho uwezo. Shahada ngayinyiho uwezo. Pourquoi namba izo? Parce que mi mwestime, parce que rika harumwa bateau ndzima. Harumwa. Il était le secrétaire général wa parti. Yarenga risque. Yende mndru, aba pare risque. Yarenga risque harumwa parti. Yende wakati mndru, yaka yalembeleya. Yende mndru, raka upanga ye programme émergent 2030. Masha Allah. Donc, yapvo ngamdjo rande o madjimba pvio. Mon respect. Sha yo ukiri mwanadamu, adjo mwisoni, haono nayi. Parce que tsi mitrume. Kuna humlaumu mbapvi. Ntsina humlaumu. Haono nayi, harantsi djahazi. Sha izo nadjo mpara. Ndo ukana Mnyezi Mungu hamba ukana, ye mndru yafanya dhambi, yatubu, yeka hama katsina dhambi. Horedjeya harumwa CRC, ngedjo hama pvala ndo suku ya kabala ka secrétaire général. Samahani, pvanu karila harende dhambi harumwa CRC. Au ndapvo ya roha. Ndapvo ya roha. Ewa, apvo mwandzo ni mpare. Ewa, mroha heyo harende dhambi dziro. Voilà, apvo mwandzo la kisiasa, la kisiasa. Apvo mwandzo ni mpare, ya uka enge hapva hatsoredjeya harumwa CRC. Wallahi, je applaudis. Si mwanashama wa CRC. Yapvo ngono hao. Donc, yapvo ngono, e namna ni estime mwanadamu. Sha hamba ndrongoo ikao, zila wa harumwa ze fikira zahe, mana hazitia, tsi ndo uwezo. Mana mndru yasoma, mndru wa diplomasi, ya représenter ntsi yahatru mahala hwindji, ngwidjo ndo ndo. Sha haitia harumwa politique, politicienne. Namnadje? Ndo ukubali harumwa chaîne yahanyu, ya ukana wo mdji wa Macky Sall harumwa entsi kotsina faida. Hazamba. Hazamba. Kaono mwaka hazamba, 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 hazamba. Iyo hakika, iyo faute grave ya haono nayi. Ya intellectuel. Haono nayi ngo. Bali bo kamzara ba projet ya jafanye. Kama ja projet idongo hambwa public. Yewa, yewa. Ka raisi wa daula ngudjidéplace yende harumwa ntsi inu yambwao, yani visite d'État. D'État, hein. Yapvo hamba inu yambwao signature ya projet zindji, ya barnamaji zindji. Naam. Izo ngazidjo fanyiwa harumwa intsi yahatru. Na pvanu ze projet iyo, idjo kiri Azali yarume mandat ya 2024. Yarume mandat yeka hende candidat. Ihise. Adarange no ye projet iyo, e udjo hudja, yadja hundre mana. Ahuno pvanu bo ukana, docteur, ani haka wi raisonner politique, politicien. Sha kapvatsi Macky Sall kayadjo déplacer Sénégal yadje harumwa ntsi. Nyandzani hama ndasi. Sha ngudjo harumwa signature ya accord diplomatique, accord bilatéral. Iyo ngiyo na ze barnamaji za msomo, za ununu, za ankiba, za maesha. Ikao parmi ngapvo zilio Sénégal, mana ngasina wana hatru, wanashe watru, wa bénéficier we barnamaji iyo, ngaridjo lijadilize. Mana ngapvo rivenu yandro wa Komori wele, ukaya pvanu ngapvo faida wanazioni wa Komori, waziparisa wa Sénégal. Na pvo wendji ngwasoma harumwa ze école privée. Sha ngarundo bourse. Sa bourse ntsanu. Pvanu ukiri hwende bourse, parce que pvala fasiri ya bourse. Yo ula yo urengwa he meilleur. Unu rundu kaunde meilleur. Sha unde hula udanganyiha. Ya namna ntsi udanganyiha no msomo. Ewa. Utsushindo suivre. Nde ambia mama uka, pvanu ila bourse ya ndrabo. Ewa, ani ewa. Saina ngo dangu se daula. Ça veut dire ka pvangu ola mwana zonu kaya. Voilà. Sha inu bourse yatolwa ni Sénégal, yatolwa ni Maroc, yatolwa ni Arabie Saoudite, hau itolwa ni Farantsa, yo keka ndrabo. Yo tsi ya ndrabo. Parce que yo budget, wafanya wasaidiao. La garantie est là. Badi kandza we bourse, apvo ngawe boursier. Sha kandza ndo harumwa luxe. Ngudjo amba mama we upveshe mapesa. Parce que boursier, yo budget he ntsi ila. Ika ngwa hunkao riali 10. Naam. We ngwandzo urumie riali 100 usiku. Na wa hunka riali 10 par mois. Ya mama ngudjo pvesha ze riali 9 zabaki. Ngono hao, sha iyo ngiyo. Donc, apvo mwandzo nieleze ukana. Naam. Ye faida ngarihundrao rangu ndapvaha. Ye faida ngaridjo ihundra makati yadjao, he lapitali. Parce que ngaridjuwa ukana Sénégal, parmi les ma professeurs wa santé ngwao Sénégal. Yapvo eka hadja, rimwonese lapitali ila. Yapvo ngudjo risaidia. Ye infrastructure, yaani ze plateau technique, yarisaidie tsena, ne ma médecins. Soit ma médecins wa Komori wende wa forme wao, hama ndo walo iho wa forme wao, hau ma médecins wa Sénégal wadje wa forme walo pvanu. Yo faida ya pvili. Ye faida ya raru. Ngapvo ye wo mdjio no mlao wahe madini. Apvaha Sénégal ngiyo karibu nasi, ngapvo ye transport aérien, o wandru walo na shirika. Donc, yapvo ze faida zahe wo mdji wa Macky Sall. Harumwa entsi yahatru. Ikao ngarombo Mngu yadje, ye mfomo tsi nde namna ndjuwa, ntsudjuwa, sha yo keti. Mfomo tsi ndayi. Nge tuhumlwao. Nge tuhumlwao. Mfomo tsi ndayi. Nde idjao iyo. Yewa. Sha nge tuhumlwao. Ntsina udjuwa parce que mi ntsi harumwa protocole d'État. Wala ntsu sha mwambilwa ho ndziani. Sha eka hadja, apvo ngapvo faida. Donc, eba tsikere da, ndruwe da zafanya surprise. Tsidjao. Yo kena ukiri ke surprise. Wo mdjo wa dau wa Macky Sall harumwa, ema Macky Sall ka ngudjo apvaha, ngudjo raisi wa daula, ngudjo raisi wa Umoja wa Afrika. Kado mbili. Ewa ngudjo ha. Ngudjo kayende raisi wa he daula Sénégal, parce que ndiye aka umpermettre ende raisi wa he Afrika. Ah, na ribaki harumwa diplomatie. Kamtsono ka. Mara mtimizi baweza, ewa. Mzo hatru ndja timizi. Donc, yapvo ewa ngubaki harumwa tsi karila. Yapvo mzo hatru, ani uwezo kudja kayo wakati ula, hau haka uraisonner, harumwa politique politicien. Iyo montsi. Ya pvili, ya mze watru Karihila. Hamba ndrongo pvala ikao, vraiment, ye puissance politique ya Karihila, haisisi mbapvi titi. Ipvunguza mbapvi yao. Nda yinu yamba ukana, wamuse question ya économie, yamba ntsundjia, ba wo nde mwana made ulo ministre de l'économie. Hayi. Hayi, kudjaishiya, na yo nde sheni yahanyu. Naam, tsidungu, tsidungu. Hazamba au kadjazamba? Sisi. Hazamba, hazamba. Hamba rentsi djwa tsimana ne mwanama, izo kazamba. Unyanya mbali? Naam, mimi ye mwanama nge directeur général wa he laboratoire ya twaifa usule mwana. Wakati yadjofanya nayi, c'est moi nadjo mwappeler handani. Wakati yadjofanya ndro, c'est moi ndjo mwappeler. Donc, yapvo iyo. Ka siasa kena nduza. C'est moi ndjo nambe ukana, ani pvo ya roha harumwa CRC, sha wala wamdanganya, ze fikira za kisiasa. Iyo c'est, ani yamfanyo, ani yo dommage. Ya mze wangu Karihila kaunga mwestime. Ntsudjuwa haka hamba zila. Ha polémique politicienne za kimbeni, e suala yinu yahe mwananya, ntsudjuwa haka uyamba, hukana, ngazifanyao ndjema, sha katswandza zambe. Nge mara ho zamba. Voilà. Sha ila ho. Ande namna nifikiriyo. Ukapvala zinu ngazifanyao ndjema. Sha ido zamba, wa Mbeni ngwadjo wa politise, wa mtrawe, wadunge mwananyasi waziri. Pvahe hadjitiya ne famille. Ah, ya, harumwa ze patu za mbili ukafikiri, udhondazi. Ah, tsilengeza kwa ngazifanyao ndjema. Yewa, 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 warejau. Na timiza harumwa diplomatie. Nusu nga unusoka ya diplomatie ya Komori, kwa tafanya hazi hata, au kaya iladhimu, kengo contact ona ya diplomatie ya Senegali, au ya diplomatie ya Senegali, waka hono, waka udharau ye Komori. Au ka waka udjoka ya, wakabili matshi za tsoka nyangu. Waka udjoka ya, akoro kaya, ya raisi wa Senegali ngudjo Komori. Nao, wangarimlilo maudu, sha ho wasuli saa 6, mfiti sha maziwa. Mimi mdjwamba ukana, harumwa le suala ilo, yo ze janibu zo mbili, ya réflexion kedjaka. Apvo ngono wao, sha mi ngamdjola umwe réflexion ya Sénégal. Parce que sisi ndo ridjiwao. Si nde ralalike mnu. Yapvo ye mndru nde unkwengwe dati. Haudja. Ika muhula liko hangu. Tsamba ukana mwandzo udje suku fulani. Sha pvo uconfirme. Ndapvo ukweli. Donc, eka uni confirmé, na hudjuwa ka ngawe harumwa match, harumwa quart de finale. Na pvala iconfirmé wa hale. Yapvo diplomatie wa wambe idjo kiri nde harumwa demi-finale, hau idjo kiri nde harumwa finale. Na pvo eka rende harumwa finale rishindwa au rishindi, yapvo raisi kana udjo déplacer. Na ribadile date idjo kana problème. Donc, yapvo iyo, yo ukiri amba ukana, yo incident diplomatique. Yapvo ngono hao, yahe, ye daula zo mbili, sha iyo yo ukiri harumwa ntsi. Yapvo ngono hao, yo kina ukiri argument wa Komoro wadjo elewa. Izo rudi. Ngarendeleyao harumwa ye mahadisi yahatru ngarudjo kaya riba, wewe nguoneso kaya ye diplomasia ya Senegali, wo wafanye zahao, sha wadozo kabala ngasi harumwa o mpira. Na ribaki harumwa le suala la Bruxelles, ikao libarizi hakuu harumwa Umoja wa Afrika. Kwa karanamba Komori basi, sha haina eza zile Bruxelles, ye janibu za Afrika zontsi, waka udjihundra pvala. Ehe, ye Komori, wana Komori, izo ikao ndo wafanya ngwambo. Wa Komori wenda Bruxelles? Mimi, izo nakandza nami, lukana, ila nde ila nuhambia ukana izo des bêtises. Parce que, ho déplacer wende Bruxelles. Voilà, ho déplacer handani. Voilà, c'est pas la première fois. Depuis 3 ans. Apvo ngono hao. Wende wadjirile teli Bruxelles, wamba hari wala nkirwa ne ONU hale. Wakomori warambua. Ila kwa tanikiwa. Mamtsu hambe hadisi. Yo tsi kayo. Iwadanganya. Donc, izo nakandza nambe lukana wananyasi ma opposants mlo pvondze. Na mbentsi mtsipve ntsi hatru sheo. Parce que pvanu, le président de la République, kangu déplacer, il est garanti par l'État ikao ndo endao. Pvanu eka leo haparwa Bruxelles, ne Union européenne, on donne garantie sécuritaire. Apvo kona humwona. Ana apvo ngono hao. Ila leka wa demander rendez-vous ya entre yahe ntsi yahatru ne ntsi yahe ambassade yahatru nao. Sha hwenda pvala, wa nesi, adi. Ila mngu kutsoona ukana, surtout, nda wanu maudu wadjoka ukandza wake madhwamana. Wo Ridja, wo Hassan Hamadi, anda wala maudu wake madhwamana pvanu wadjoka ndza wake madhwamana maudu. Ya uka ngwadjuwa uka pvala ngwadjiridiculizeo. Zila kazifanyiwa. Zila tsi nde djoka utsongeza. Wakemba hindru ya mwao, ani impopularité ya raisi wa daula pvondze. La. Za kwa rafana woche, wala kama kana Senegali, voilà. Na bo Kongo, nambe ukana. Hata magari yatru na mndru hata nambe ukana. Ani pvale problème, nous les Africains. Ikao ndo rienshi pvondze. Surtout nda harumwa ze pays européens. Si udjirenda kesi wastaarabu, rahana walo harumwa entsi zahatru. Warumwa entsi yahatru. Apvo ngono hao, twabia mane zila kazifanyiwa. Si tu as une revendication, washemene harumwa hindri diplomatique. Zi revendication zawo izo, nwadje harumwa mahadisi. Wani yokiri wadje, ulambe, mimi mahadisi yahangu ndzima. Amwandzo Ayatollah ya roho prison. Sha nga harumwa mahadisi. Pvatsu riandzihe. Kazina uzimwa. Zinde zankiwe raisi. Raisi udjo djuwa jawabu. Pvanu hao. Sha bo mwandzani wangu. Wodjo unambe ukana ntsudja harumwa mahadisi sha mno Bruxelles. Ntsina uona raisi. Ntsina kana hunishiya ledje. Wala hata raisi kadjaka udjuwa ledje. E namna wababu hao. Wala waka uwaona. Hata kudjaona televizio ya Farantsa yaonesa. Huono. Ndanyi, Wakomori mwenda pvala mwabala ze hindri nizi. Sha wallahi, ngasina 3 ans. Kudja paro ona ni France 24, ni TV5, ni nda hupvi onesa. No mali ngwaonesao. Pourquoi ? Parce que yentsi yahatru ngiyo harumwa amani, yentsi yahatru ngiyo na raisi ulo légitime au niveau international, pvaheze ze zila, kazina onesa mafitsi. Yapvo ilazimu warambuwe. Uparo ona walalikiwa harumwa France 24. Non, jamais. Maître Mahmoud Kabala. France 24. Ila Comores, ayi, ila Afrique 24. Sha France 24, pvala ngapvo Afrique 24. 24, wono Maître Mahmoud, voilà, sha, France 24, sha ila ndo mwandoni, akaonda harumwa hindri ya Sambi, en tant qu'avocat. Ewa. Mais kadjalalikiwa en tant que leader politique. Parce que kwatsi reconnaissant, kwatsi reconnaissant wa iho. Pvondze, raridja raye pia. Yo nde mana ukana wadje pvanu, mana ndo ridjo wa reconnaître, wadjo reconnaître wa ni baadhwi ya 1% he population. 1%. Sha iho. Ah non. Oh, nga pvarulio harumwa le suala la humdji wa Macky Sall hunu Komori, nga mwanama auzisa suala pvanu YouTube, haonesa ukaya, est-ce que enamna Macky Sall yadorengwa hunu Komori? Yaani, baina ya ukaya, wapvahu yadondja crise ya ukaya pvandru watsi sihe Moroni, ezelera izo mpaka hapviri hadja Moroni, harudi haredjei mahala kandza yende, nge wandru wadjo djuwa wasihe Moroni. Ye omziyo wahe magari unu. Ka raisi Azali ngundiyo harumwa ntsi nyindrwadjina, eze ndrongoo zinu zo zilihaniha, ye mapicha yanu yaliyo harumwa entsi yahatru, harumwa mdji wezi wa Moroni. Est-ce que ka président Azali, ngodo harumwa ntsi nyindrwadjina, ye mapicha yanu, wayo, yori yakaziwa hapvanu nudo da hunu Komori ba? Non, non, mimi yo fusil d'État. Raisi Azali hazi bénéficier. Naam. Harumwa ntsi zindji pvondze, kaonda Shini. Il a des boulevards zabaziwa. E passage ya convoi he raisi wa daula. Naam. Yo Shini. Yo ntsi nkuu. Oui. Milliards za wanadamu. Parce que pvanu, e problème, ntsi problème ya ukana Macky Sall. Ah, c'est le chef d'État sénégalais. Yapvo chef d'État comorien, yalalikiwa ne chef d'État mwandzani wahe. yende harumwa visite d'État, yapvo urenga toutes les hadhari, wabaze ndzia. Badi pvanu hata siwona maministri wakodja pvontsi dju pvanu, na madhwamana wa pvondze, parce que ntsi yahatru, ntsi yahatru, inu ntsi ya sheo. Yo parmi ne valeur nkuu rihundrao pvondze. Na yo parmi he valeur ya kibinadamu. Donc, yapvo mwandzo niwambe mwanama ya hausele suala. Naam. Wakomori ngwadjohenda Moroni. Kena uka ville morte. Oui, oui. Sha ye boulevard idjoka urenga rais Macky Sall. Rangu Hahaya. Hwendo mahala djoka uvumlia. Hau ngondo direct pale. Ngapvadjo uka bande ya circulation. Ngamfikiri, mana mi ntsi harumwa ye service de l'ordre. Naam, naam. Sha ngwadjo renga ze hadhari, ili ye ya convoi présidentiel ishinde ipvire. Sha tsukana mi djoka uka Mbadjini nipviro, ula Biscayne ndzangu Sigarali. Tsina uzilwa. Amdjo zilwa, mdru ala Mitsamihuli, mdru ala Mitsamihuli. Yapvo ye convoi ngepvirao. Sha pvo kwana utsomzia. La. Ikasa ngupviro, ngapvadjo pvihanga, hasa hapviri. Sha ika mathalani ngwadjo ubulia ale ndzima, wandru wadjo pvirana. Sha kena ukiri, au kana mndru Mitsamihuli, kana udjo wenda afanye ze hadhara zahe, usiku Macky Sall yadjao, harumwa entsi, harumwa mdji wa ezi, zo ndrongoo za ndrabo. Wo ndo wandzo watre polémique. Sha tsi msamihi. Babo se katibu wa ntsi dju, sha nge pvo nge hule ne ntsi. Sha izo nakandza nimdjibu. Ndo ke raisi wahe daula Azali Assoumani, eka hali alikuwa pvondze, amuone za Chine, tsione za dahu za Maroc, tsione za Bushini, tsione za Farantsa. Ema picha yalanga kazi wao. Yalanga kazi wao. Avec président wahe ntsi ila. Ila huhonoré ntsi ila. Hauhonoré mndru rimrengao. Na sisi Wakomori, si udjifahari, harumwa huhonoré mdjeni. Ngaribakiyo harumwa omdjo wa Macky Sall, ngaridjo kaya, haini raisi yadja pvanu Komori, Ustadh Ahmed Mohamed Sambi, hadja na djadi pvanu, pvadja mfaume Mkatwari, pvadja maraisi wendji pvanu, iba pvanu muhimu wahe maraisi wa Komori, mndru yambo ka harumwa carrière yahahe, hapveha raisi wa Komori, omana ndrongoo alindiyao, ndrongoo. Non, non. Omuhimu tsi ndo. Omuhimu hindri? Omuhimu ndo ukana ngapvo faida. Pvanu emaraisi wavumbu wafaume wao. Sha ze faida ngizo, ngizo. Yewa. Pvanu izo accords zasinyewa. Na pvale ka raisi avotewa, pvale c'est là qu'on appelle la continuité de l'État. Yapvo ngono hao. Ika raisi Sambi, raisi mzamani Sambi, hapveha wafaume wao pvanu. Sha pvo ngapvo retombées. Faida ntsi ihundrao. Ehindi mi raha ntsi harumwa edaula. Wala pvo ntsudjuwa ze retombées parce que ngizo à l'intérieur mwa ma ministre. Sha toujours ngapvo retombées. Donc, ntsi alama ya ukana nihundrane na ushindzi ba tsipveha raisi. La. Yinu alama ya ukana yentsi yahatru, ne raisi wahatru Azali Assoumani, ngena uweno, ngena wema, ngena uwandzani wema, be inu wananya pvondze. Nande kahala liko pvondze, neko wananya watsaha ya walalike wamkubalia, yadje harumwa entsi yahatru. Donc, iyo nde relation. Isa pvili ngapvo ze retombées ikao ninawaambia. Sha izo pia, ngamwambio, raisi Azali, parmi ne maraisi wahe ntsi yahe Afrika, walona, ani, walona alama ndjema, na uwoni wema, osoni mwa maraisi wahe Occident. Mi izo yanambia mndru Mfarantsa. Karibu. Mzungu wao? Mndru Mfarantsa, ntsina wamba mzungu wa Mkomori. Ya ukana raisi Azali nguoni hondro, le picha lahahe, ne hujere ntsi, nge uniha hondro, osoni mwa ze pays occidentaux. Iyo nde Marekani, iyo nde Farantsa, nde Union Européenne, ne Russie. Nde ze pays zambwao pays occidentaux. Pourquoi ? Parce que wende raisi ikao, hani, nge jeshi, sha haruhusu ye démocratie harumwa ze pays africains. Démocratie ngiyo namnadje? Ngiyo namna ikao ngodjwa hamba izo wandzao, heze fikira za kisiasa zao, kuna uza, kuna ufungwa. Iyo démocratie ya mwando. Démocratie ya pvili, ndo ukana ngodjwa hwenda wapvehe dossier ya kishababi, wasoma, urengwa hazini, à partir ya concours. Ushiya leo waziri wahe mali, unadja ile itenziani. Ushanje ma DAF ne ma AC, ma agent comptable, sha ngwendo par concours, par sélection de dossier. Kina undjia harumwa politiki tsena. Kina undjia harumwa politiki. Pvanu nda zile nikwambiaoni. Kana undjia harumwa politiki. Masuri ngoro djo ye udjo soma, tsikwambia. Kanga una mwananyaho yasoma. Wende swe hazi ya hendo. Kadjahiba. Hatolwa hazini. Ngu udja ba mdjo na la djo dunga na rendo. Na mi she itsonga djo pulwa sha ngudjo redjei hazini. Parce que mérite ndiyo, yasoma afanye hazi. Yo nde fikira yahangu. Yo nde fikira ya Azali. Yo nde fikira ya sirikali. Oh, nde namna iyo, wangalizi watukufu, eka mwanama Jean Claude ngena suala, au eka ngapvo suala ikao lidja harumwa ye commentaire, ngwena. Oh, pvadja suala pvanu, mana ilo tsilikantsi, tsilitsudju, iluzisiwa. Mara ya pvili ni wandru waili différents. Upande wahe mwanantsi mkomori, namna ikao ngwenshi ha udziro, ngwenshi ha taabu ndziro kiasi ya utosha, ho tsushinda ndrembe mba hazi yafanye. Ngizo ndziro mpaka nde la diaspora wadje hunu wadjabu wala wana wa hazi wa makimalahoni, nge mndru undrembe indru yale. Eba nunu ze ndrongoo zinu, ngazi mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazidjo kahambwa harumwa e dialogue, hau pvanu zinu kazina kahambwa. Yoka mwanantsi mkomori yashinde yahundre mba indru yale, mana pvanu sisi rilo Komori, ye base yahatru, ndo karihundre mba indru rile, rifanye ze mashuhuli zahatru, yo nde base sisi wa Komori rilo nayo. Yese ze ndrongoo izo, ngazidjo kahambwa ndziani, hau mara habe mwananya, mwanashe wangu, hau bani wangu, ntsudjua, ya poser le suala linu. Pvanu yo ketsi ya yungi harumwa e dialogue, sha yo yambwa harumwa e assises. Naam. Parce que ngamdjo wambia, parmi Raisi Azali harumwa e barnamaji raifanya, yandrwao Comores émergent. Naam. Ya d'ici 2030, sha ngiyo un jeune qui égale un emploi. Azali astehi. Astehi? Mara ngwa tsame amdjo, tsika usuri ka ngodjo rale djiku eli. Azali astehi. Parce que ngamhambio, kudja paro isha laboratoire ya twaifa ya usubundu harumwa entsi inu. Naam. Ikaya. Depuis 88. Sha kudja paro isha wandru hazi. Azali hanome mnaidjana, technicien, paro Abdallah Ali, ingénieur en géotechnique. Hapvaha hahuono nyumba ya pvuwa hula, juzi pvanu. Naam. Ila problème ya heter. Jeune uwo ne ma technicien wahe wende waka analyser le kafu. Wadjuwe pourquoi e nyumba ya pvuwa. Azali nde afanya. Yanome jeune uwo, pvahe jeune yanome wandru hazi watimizi mengo mfukare. Wabali ya ule dahwe. Wafanyo hazi ndaona eze société za ntsi. Yo motsi. Azali e ma jeunes, walo hapvaha, harumwa ze bureau, ma cadres wasoma. Hawarenge hazi. Azali hadja hafanya ndrongoo ndzima. Woyi harileki. Ndo ukana, wo ndo na bureau ya impôt. Naam. Hau bureau utsona wandru pia, ziri zinu zikantsiwa. Hala kapvatsi ulo na ordinateur. Hala kapvatsi ufanyo hazi. Na wala wandru wasoma. Azali hamba tsi djao. Ndo wona wende zao. Parce que no wendzao. Riwatrema hala nikao. Wadjuka na rentabilité. Yo, watrilwa dahu. Watrilwa. Watrilwa. Dahu. Yatsutilwa. Pvanu mwandzo unambie mndru yatsutilwa, ya kweli kahasomo, sha kadjarengwa, parce que e diplôme yahe ngiyo ndjema. Nambie, natsunambia pvanu. Sha wandru waka harumwa ze bureau izo. Warengwa heze siasa za Mamadu handani. Naam. Wamba no. Wandru wanu nariwarenge, riwatowe rangu, riwasélectionner heze zao, waaffecter harumwa ze wasoma. Ipvango djo kaudja urenge mndru yafanya environnement, ulwa mwetsi dafu. Bari nde mwananyaho, bari nde mwandzani waho. Naam. Ha? Pvongo no hau. Donc, yapvo eka leo, wahuse suala, pvanu ze ndrongoo izo ngazendeleyao. Ibakisha ndrongoo ndzima, ndo uheze salaire. D'inflation. Iyo Azali nguitwaliyo. Parce que rangu wakati yentsi yaparihana hata leo, karitsina inu yambwao, ba inu yambwao, ani minima, ani, ndo mshahara wa mwiso. Naam. Karitsina. Ka leo, reka ngawe chômeur, reka ngawe employé, reka ngo pobwe, shiya kana udjua usontsini mwa zihwi 10. Yo ngarilo harumwa mahadisi ya ladhimu ikaye. Ani wakaya ukana, kapvatsi mndru udjo ka harumwa entsi inu, ufanyo hazi, urumisiwa, harumwa yalipvo ntsini mwa ze riali. Reka ya daula, reka ya daula, reka ya nafsia. Dahoni. Yo, e raisi wahe daula nge harumwa mtwalaa hama nguwo. E raisi wahe daula nge harumwa mtwalaa wahusu ye semi. Wono hau, ndo uka e raiya yangaliwa he nafasi yahahe, eka katsina nafasi ya ulipva malalao yalipvwa. Na mamwambie madocteur, ya ukana nwarentsi ze carnet. Ewa. Parce que pvanu, tsena tsivunzi ho mndru shwalani. Tsipvahiziwa ni mndru. Wala tsina ndu zangu. Sha ne djabala sharti nuswa carnet. Ino mwindro ndao, na mi tsivunzi ho mndru, nangalie. Rangu. Bien sûr. Renge carnet ulo nayo pvala, kango ihuzo. Utsuwe, ntsina umwangalia mpake nduze hadja, ye nduze ndo. Wakubali zero. Wamwambio. Ukaye waziri wahe ununu, na veye za ndrongoo izo. Ye udjo koza urgent, yangaliwa. Yankiwa malalao, baike yadjo urengwa harumwa e pharmacie ilo karibu pvala. Esa ila yadjende yalipve. Wanduze ohidja, sha omwe hangaliwa, halipve mapesa. Sha tsibaki haolo pvala. Sha tsibaki haolo. Iyo amwambie madocteur yo tsi sirikali. Madocteur husomo sociologie. Emana uka docteur ukena imani. Docteur utsambe ukana, ngami madjilisini. Na pvala ngapvo mndru ulo à la table yandzo afanye opération. La. Izo nazife. Izo nazife. Eza pvile mahakama. Wakubali uka eke mndru hafu, tsidja tsishtaki. E dossier ibulwa. Sha itsongwa, alhamdulillah. Sha ngazibulwao zo dossier zo. Ni mana ndo ukana na hukumulwa madocteur hama ndawo. Na hukumulwa ma infirmier hama ndawo. E makati yanu hudjusale djila ezi haro, hupare mahakama. Mparwe mahakama, mparwe madocteur. Parce que leo, amtsokoza, amtsofanya accident. Ndami nanyi pvanu. Tsile mweni gari. Wana makwatsi yapvo. Tsina nduzangu. Sha pvo ne balo honda El Maarouf, tsi hantsi harumwa placard. Yapvo namtsahe nduzahe, nduzangu ndo tso ndawe. Ulo pvanu unangaliyo. Andzo carnet, renge carnet. Nifanye malalao nipvone. Hautsoziya hémorragie. E damu itsirohe ntsangamiye. Tsi nduzangu yadjo hudja. Izo Azali nguwano nizo. Yo ndo pvahanu ya djana mba ino mba usemi. E semi niyo. Ndo ukana heni raia utsudjo shinda. Sha yangaliwa. Eka ngudjo shinda djangaliye, ngudjo lipva. Yo nde ile Farantsa. Yo nde ile mahalani piya partout. Na ila tsi ndrongo ya sirikali. Yo ndrongo ya haho bo docteur ulo yapvo. Pvale carnet ngiyo pvala. Naam. Ana rinde mwinya djari. Iko rantsi carnet ra 10, e damu yendzayo. Non, non. Ha suala la mwiso ladja pvanu YouTube, ho zonesa pvanu ukaya, mhuu wahe daula, ha prévoyé ukaya pvake SMIC. En termes français. Na ridjono ukaya, ha hizo mshahara wahahe. Mwananyasi hauziswa ka est-ce que comment ça se fait-il, mhuu wahe daula yadjo kofanya SMIC, na yaheza mshahara wahahe, ulio kaya pvunguze, kesa no wanantsi, kesa no wandru wafanya hazi harumwa za administration, sha yahezo wahe wayeshe, yarantsi wanantsi ndri. Mimi na sana belo ukana, daila nazo na ukana, tsina udjia harumwa yeho salaire ya raisi. Naam. Wala ntsina uyexive. Sha mi mdjo hambia hakika mi kafanya zo trésor. Na mimi tsika ufanya za harumwa Conseil d'État. Yo tarehi, en 2002, en 99, tsirumwa tsiko trésor, tsika ufanya contrôle. Naam. No mshahara wa raisi wa daula ukazwa PR. E bulletin. Ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukana, tsi ndaye bahi. Naam. Hidi raisi wa daula. Yo parmi neze siri asrar zahe raisi, zahe ntsi. Pvanu rangalia kaula nde mhuu wahe daula. Lazima pvake transparence. Ya mparo, ka pvaha mishahara pvake transparence. Na raisi Azali haifanya. Parce que nde mana wandru wambo ukana hezo mshahara. E mana wambo hezo mshahara ndapvo ukana ngwaudjuwao. Mi raha ntsudjuwa. Ewa. Mimi ntsudjuwa. Tsina mba ndrabo. Parce que ndrongo hama ndizo ana hindri na madao, wa utsaha salaire ulipvwao, hawu yalipvwao pour moi. Zo kazidjo afisha, izo. Izo ngazambwao haku harumwa ze réseaux sociaux, izo kata harumwa uyafilisha, izo ni afilisha, ndeka urenge engagement, udja istehi. Ndeke wa Komori, hau jimlifu wao. Ye kazo kweli ngulipvwa 17 millions, djo roha message. Mi ntsuamini ka 17 millions. Kodo. Mashashi ana yapvo, hau. Mimi ama zote mbekala. Naam. Ngapvo ndrongo za utesa, ngodjo fasira 17 millions. Naam. Iyo milioni, zihwi madjana mayili hata kado kumi na mfukare. Mfukare. Naam. Engodjo kana yentsi. Namna iliyo. Mdzima ngushilo arenge zihwi madjana mayili hata kado kumi na mfukare paro. Badi izo ngazambwao haku. Narenda ho finance kwa turi nikaze ze source izo raona. Yeza bahindri wo bwanda zawo iyo. Iyo, bahindri wambwao Fox. Parce que harumwa eshimanga, wamba ndo Fox News. Ni ma journaliste ndo ufanya Fox News ilo ndo watse. Na pvanu apve problème ilo ndziro. Amdjuwambia izo nambao pvanu, wangwadjo nangala washashi. Shenge tsani sode ya karihila. Hau tsani sode ya wa, bodo, uhabeya. Wandru wadjo ngala wendji. C'est-à-dire kana ngapvo buzz. Entsi ne rawe harumwa buzz. Na Fox News. Rindji harumwa réalité yahe maesha, surtout ndasi ma leader politique yahe ntsi yahatru. Donc, apvo hau timize le suala. Naam, naam. Ndo ukana raisi wa daula ngwandzo pvandje SMIC. Harumwa entsi ne semi. Donc, programme iyo ngeniyo, na mimi ngamumsaidiyo harumwa ye problème iyo, ya ukana baike riali 500, iladhimu wake mshahara minimum udjo ulipvwa ndrwa. Mwanama Shakiroti, tsikandza niuzise Abdoulaye Mohamed. Abdallah Mohamed. Abdallah Mohamed, samahani Mansuri, ya uka, eka lelo, wende hunu ma directeur général ya harumwa société. Na tsamba unikore. Ngodjo rumiwa ukaya, wo imru ndami, au ngozo na ngoka wo imwana mkomori, ngiladhimu afanye hazi. Au kama na mushkili uliyo, ema directeur waliyo, haina mndru ngwangale muhapvo, no wahele bavu lahahe, haduwa zo kapvanu imwana mkomori. Mi urema politique hama ndiyo. Yewa. Mimi huirema, mi urema ukana, ye politique yahangu, nde mérite. Nyono naibalia nde mana nidja harumwa mabavu. Ngono ndjaba kimba shini. Mais partout. Parce que c'est la mérite. Tsuambia, tsinkwa wandru. Ndjenda mimi harumwa mahadisi. Sha tsibe hama jeune. He mérite. Ya uka wao, ngwaona fikira za udafi. Harumwa mkontsi wa twaifa, wahusu he mahadisi. Tsi wapveha. Na wenge mndru mndru adje adjo wanidi wana indemnité walo yapvo. Non. Yo tsi ndo holiyo. Tsi ndo liyo. Enge ndo holiyo. Wona babu ha hata na tsunomewa. Ndjo katsizia. Ono, no, pvanu, no, bien sûr. Mimi ntsi yapvo. Ngono hao. Yapvo walo hasara, ndo wambiyo raisi wa idaula. Watru fitina usoni we raisi wa idaula. Wanantsi. Parce que kwana ushindo ndzia. Hoda fiu za fikira za raisi, mpaka shangu shipvulo. Donc, yapvo mwandzo ngono namna zinu. Voilà. Ndimana mzunu hambi ukana, enge tsi nko dhwamana, tsidjo irumia, he namna feuille de route na ikoni raisi, nana wadjoka ngwao yapvo, wallahi, kantsushinda na waheza hazi, waheza mshahara. She yadjo renda nayi, yadjo hiba, au tsidjo mbo mahakama. Yapvo kadjo baki hazini, she yadjo ndo mahakama. She ufanya ndro, bwe she yadjo nkwa galo. Be she tsi mndru ndawe. Non, non, mi tsi mndru ndawe. Haizo watukufu ikao nyi rudunga harumwa chaîne libre des Comores, ngamfikiri uka zila lera kamala handa zo kaza ula mpango hatru kifu, esa zidja, sha kabla rahadja kaza kifu, kanga wena message mtukufu, wadjwandza wipveshele wanantsi kamili rare, opposant, nano wasoutenir mhuu wahe daula, ridjohandza kanga weni yo apvo upvehe risala yo mtukufu. Donc, wandani, ndo ukani mbeshele ni marahaba. Nipare, wanama eze média madanyi, watsido tsungua. Parce que ngapvo na wapara, wantia harumwa zigzag. Na pvo ndo ndengwa madoni. Sha ntsina uwavumbua. Ewa. Wewe, yo, ntsina uwavumbua, sha pvo wadjidjua. Wadjua ka zinu média za sirikali, zinu média zambao, walone sirikali, no wareme wa sirikali. Yo nde mana mlo pvanu. Donc, izo nakandza nambe, ndo ukana, débat ipviri, ani, émission ipviri ndo. Ika ngapvo pvahanu, navumbua mndru, yataambiha, amundru yansamihi. Bora mi yakini, harumwa yakini yahangu. Neshe itswa pvo shulo ihu, she mndru ndjamdeya. Tsimike maseyi yahe, sha tsambe différend yahe, usoni mwa ze ndrongoo. E udjoka ukomante, handeya, tsimsamihi. Mashallah. Parce que mi mndru, ani mi mwanadamu politique, yapvo ngami public. Sha izo nandza nambe, ndo ukana nambesheni ze proposition zahahe. Baanda handeya, sha nambe mana yandeya, yambesheni mnipveshe privé. Hau yampareni, hau yapare privé. Hau yampareni, ya demande numéro yahanyu, yahangu, yanipare yanambiye. Sha utsoka wamba ula matso mahu, napvo ngami nayo. Yapvo bahi zikaze yapvo. Hambe mana wakahundeya. Aula na ndrabo, hapvo pvanu namba ze ndrabo. Pvangu justifier privé, privé. Donc, yo nde handani ya pvili, ngamparoni ya ukana maudu, usiku wa maudu, nga recevoir uye coordinateur wahe dialogue mdjini Dembeni. Apvo mshukuriyo wa mdji wa Dembeni. Ha mara ya saya. Mana wo huntukuza haku. Amzambo usoni mwanyu bo wa Komoro. Tsika hudja wantukuza. Pvangu mwambo ukana ye mastehi yahangu no mdjini nazaliwa. Ngamwastehi. Mana wo wana wa Dembeni hawontsi pia. Ro walo kinyume ne yezi. Ro washangiriyo yezi, sitsostehilana. Donc, yapvo mdji wa Dembeni, unu mdji wa démocratie. Yo nde mana ukana ngariparao, ya ukana wo wandru ikao ndo ridjoka ukana wo mdji mtukufu maudu. Yapvo mengoni mwanyu, eka Mungu apvendze. Karenda ura hadise dialogue. Ili rionese, na yo itsahwa no wanama ndrongo swale midjini. Ya uka iladhimu ribaye dialogue harumwa mpango wahatru sisi. Harumwa mahala yazaliwa ye chef de file. Yo ndo pvangu rakubaliana. Nambiya wo mdji mtukufu wahangu walikubaliya. Donc, yapvo maudu, zile rahama ndazinu, ngaridjo utsanganyiha iyo, coordinateur yambe, izahe dialogue, ili Wakomori tsena, mana dialogue ntsi siasa. E dialogue, unu Wakomori. Zinu fikira. Zinu fikira, idjo kautsa siasa, umndru andzo yadjiminyeshe itswa. Na ushukuriya, nyi wanama mrangaliyao, nimwambiyeni kana, ola Abdallah Mohamed Mansour, utrendeyo hapvaha ze mouvement pia. Sha rende rizika za UMP, Union pour le Mouvement Populaire. Na ye cadre wahe le parti ya CRC. Ye mhuu wahe cadre wahe parti ya CRC. Harumwa le jera la Mbadjini. Ngamwambiyoni ukana ze fikira zahe mhuu wahe daula. Ntsina huzirantsi ho zisoutenir. Wanama, wandzani wangu mnangaliyao, mpaka esha hangu shipvulwa. Tsende kaburini, ndo undjo hurantsi, ho soutenir raisi wahe daula. Oh, haizo watukufu ikao nyi uridunga harumwa ye chaîne libre des Comores, randzi nda hunu Moroni, huwaswili harumwa dunia kamili. Wandru pvara ko kaza kifu ula mpango hatru ikao rika risina mtukufu Abdallah Mohamed Mansour. Ikao haonesa fikira zindji pvanu hajibu ye masuala yapangiwa ne Chaîne Libre de Comores, randzi nda hunu Moroni, mka hadhwir harumwa ye ze mimbari zinu, nda yune mwanama Ahmed Ismail, wadja unane mwanandzani wanyu, Jean-Claude Hakim Ahamada Ali Hamadi wa Karihila, osoni mwa mapicha yahe mwanama Zaidu Rajab. Apvo mpaka nda yapvo, ze djamaa pia salam, wa ila liqa, marahaba mendji.